Tini chwng road block ma khainai tini bon ma dokumani tongma hai si. Chini kuno Tipra hao chini law and order kwrwi kha, chini borok rokni tei justice kwrwi kha. Salbari twi chini borok butharjak tongmani, romphejak tongmani tei buhi bwsai kalai tongmani chini bwsaino sa asokjaknai kwrwi kha. Tei chini prosason khai bo chini officer hwnwi tei kwbangma chwng prosason khainai hwnwi chini borok Tiprasa rok chini kuno justice manliya. Butharjak tong salpoti, rape khaijak tongo, tei murder khaijak tongo. Kuno chini justice manliya ni bagwi chwng tini o justice no rwthung hai hwnwi chini sara Tripura o chwng tini bonda khwlaiwi tei chwng koiwi Bharat Sarkar no bahai no bo chini o Tripura ha o law and order no thik khai thung hwnwi chini bagwi justice rwthung hwnwi hani bagwi tini ni salo chwng o bon no dakho. Hwnkhe tei kaisa omono, sorkari bagwi ni borok to jehetu nok kaisa hasti ba hai phano je borok oro jaga buchilaimani misunderstanding wng khna hai phano je sorkari bai kaham khlaiwi investigation khaiwi je bono guli rwnai bono sohi sohi India ni constitution ni mutabik bono je raida tongmani bono je sohi sohi bono naichomwi investigation khaiwi, evidence soho khlaiwi je bono guli rwnai, bono sohi sohi Bharatiya ni Songbidan ni mutabik je dara tongmani, bo hai khe justice rwlathung, haini bagwi chwng daiti daiti no chwng bono justice naiwi, aboni bagwi chwng tini joto oro jaga kuno bedabed kwrwi, sirif chwng justice manni bagwi chwng tini 12 hours chwng strike khaikha. Aboni bagwi no jotono omno chubachu rwbai tongo, jotono khaiwi bo tongbaio. Aboni bagwi chwng strictly chwng tini strike ma khailaikha. Aboni bagwi jotono haino chubachu rwjak. Oro jaga kuno jatini kuno bedabed kok kwrwi, sirif chini je law and order ni mutabik, je constitution ni mutabik, Bharatiya Songbidan ni mutabik, bono je culprit no daiti daiti investigation khaiwi je saja rwjakmani, je punishment rwmani, je raida tongmani, je khun khaimani, je murder khaimani, je guli bai murder khaimani, bo je Bharatiya Songbidan ni je dara tongmani, boni mutabik daiti daiti no sasti malathung hwnwi chwng tini strike khaijak. Aboni bagwi jotono chwng oro jaga kuthumlaijak, joto gathering laijak, chwng oro kuno violation khaiya, chwng kaham kaham kwrwng kheno je chwng justice naimani boni mutabik no chwng khailaiwi tongo. Tabuk suk jora kuno apatti kwrwi, thik thak no cholai tongo. Aboni bagwi jotono no joto lukurok salai tongo. Joto sorkari bagwi ni borok to jehetu nok kaisa hasti ba hai phano je borok oro jaga buchilaimani misunderstanding wng khna hai phano je sorkari bai kaham khlaiwi investigation khaiwi je bono guli rwnai bono sohi sohi India ni constitution ni mutabik bono je raida tongmani bono je sohi sohi bono naichomwi investigation khaiwi evidence soho khlaiwi je bono guli rwnai bono sohi sohi Bharatiya ni Songbidan ni mutabik je dara tongmani bo hai khe justice rwlathung haini bagwi chwng daiti daiti no chwng bono justice naiwi, aboni bagwi chwng tini joto oro jaga kuno bedabed kwrwi, sirif chwng justice manni bagwi chwng tini 12 hours chwng strike khaikha. Aboni bagwi no jotono omno chubachu rwbai tongo, jotono khaiwi bo tongbaio. Aboni bagwi chwng strictly chwng tini strike ma khailaikha. Aboni bagwi jotono haino chubachu rwjak. Oro jaga kuno jatini kuno bedabed kok kwrwi, sirif chini je law and order ni mutabik, je constitution ni mutabik, Bharatiya Songbidan ni mutabik, bono je culprit no daiti daiti investigation khaiwi je saja rwjakmani, je punishment rwmani, je raida tongmani, je khun khaimani, je murder khaimani, je guli bai murder khaimani, bo je Bharatiya Songbidan ni je dara tongmani, boni mutabik daiti daiti no sasti malathung hwnwi chwng tini strike khaijak. Aboni bagwi jotono chwng oro jaga kuthumlaijak, joto gathering laijak, chwng oro kuno violation khaiya, chwng kaham kaham kwrwng kheno je chwng justice naimani boni mutabik no chwng khailaiwi tongo. Tabuk suk jora kuno apatti kwrwi, thik thak no cholai tongo. Aboni bagwi jotono no joto lukurok salai tongo. Joto oro jaga ya, joto all Tripura ni o no tani hai khe chwng strike khaijagwi, picketing khaijak tongo. Jotono hambai, joto lukurokno daiti daiti support jotono rwdi, tini strike no jotono mani lathung hwnwi chwng kha bai khuk bai joto chini Tripura hasteni joto lukurok thani hwnwi o koimung. Jotono hambai, tei jotono strike palai rinai.